Rasong aro mande ra·ani ong·china. Indakgipa cholko man·anira an·chingna namen ia indakgipa somoirangora, jeon an·ching nikna gita man·gen, olakkina gitaba jakgitele an·ching man·jaenga. Indioba ia somoini bako na·simang baksa indakgipa cholko, olakkina cholko man·enganira Isolni ka·sabeani ine mingna gisik ra·na gita man·gen. Chingaban ia jerake quarantine center-ko chalaenga, unigimin chingaba ge·sa center donga, aro government-ni chingaba appoint ka·ako man·e mingna COVID management team-ni saksa committee member ong·e mingna chingaba nienga, indiba chingni jekon chinga niengachim uade sal 14-na dongipa ong·ja, sal 3-na mangmang dongipasa institutional quarantine. Jekon sal 3 case ka·ao dongipasa uarangko chingaba nipaenga. Aro da·oba dongengkua, unigimin ia dakgiparangko handle ka·anio namen ma·sia. Ia re·baenggiparangni ba dike dingtang dingtang biaprangchini re·baenggiparangni namen jrimgipa ka·tongrangko aroba neng·nikanirangko nikade nikchongmota. Indiba iarangni pilakni gisepoba Isol an·chingna ka·saa ine an·chingko pangnan gisik ra·ata, maina an·ching gipinrang gita dake altue sabisirangko man·jaenga, aro unbaksanaba Isolni rakkianiko man·e, da·o dipete an·chingni A·chikrango ba Meghalayao mangba bang·gijasan ong·aenga, aroba da·sio mangmangosa anga nikengachim, Meghalayan India gimiko recover-ode number 1 ong·enga. Unigimin indakgiparangko nikemna Isolna rasong aro manderangko on·na gita an·ching krasimota. Anga Isolni kattarangko kan·dikesan aganataigen. Kan·dikesa aganataigen. Unigimin ia kattarangko an·ching chanchigen, je kattarangko poraigenchim. Iara Ibrirangna odhai 12 pod 1 aro 2-ko mangmang poraigen. Aro ianoniko anga kan·dike minggittamko na·simang baksa gisik ra·ataniko on·e an·ching ia tom·anikoba matchotatgen. Unigimin ia pilakko dakna skangba Isolni bilko bi·e ra·chengna an·ching Isolo bi·namo. Tanggipa Gitel ka·sabegipa salgio donggipa, bil aro rasongni nokgipa Gitel chuatako de·doako rasong aro mande ra·ako man·na kragipa. Gitel ia somoini bako chinga nang·ni kattarangko Gitel kan·dike niatna gita sienga, na·a chingna aganchina, anga an·tangko nang·ni kattarangko aro iano dongenggipa sakantiko pakwate, Jisuni bimungo bi·a. Amen. Ibrirangna odhai 12 pod 1 aro 2. Iano indine sea, iani gimin an·chingba indita sakkirangni aramchi dulako man·e pilak jrimako are dule rim·ninggipa papko galangenba an·chingna donsogimin darianiko chakchike darina hai. Bebe ra·ani nokgipa aro chu·sokgipa Jisuko miksonge guan, ua donsogimin katchaana kratcha·ako chonmite chisolko chakchikaha aro Isolni singhasonni jakrao asonga. Ia kattara an·ching sakantina patiani dakchakani ong·china. An·ching ma·sia ia Ibrirangko seanikode an·ching aganronga, Paul sea, Paul sea ine mingna, indimangba sandinigiparangni sandiniani gita iako Paul seja. Indiba saksa Jisuko name nigiparangonin seaha ine an·ching dike amsandie nigenchimode nikna gita man·gen. Aro iako, ia Ibrirangko segipara an·ching nikatna gita man·gen. Sawa chong·mot sea ukode ma·sija. Indiba chanchichipani gnang, haida iakora Barnabas seakon ine an·ching nikatna gita man·gen. Jean Jisuni sninggipa sak 12 dongachim, ua sninggiparangoni jensalo Jisuko bobilna palachim Iskariot Judas, uni siani ja·mano sakgniko seokaha, sakgniko baseaha, jekon Jisuni sninggipa ong·na gita kragenchim. Aro uarangara Matias aroba Barnabas ong·achim. Aroba sandinigiparangni uade sechongmotanide ong·ja, indiba haida bia sena nangakon ine chanchichipasa ong·aia. Uni gimin haida ia Barnabas ingipaan seakon ia Ibrirangnara ine mingna chanchichipa, maina Barnabasni author-ra the son of encouragement ine ong·achim. Ba didiako didigipa depante ine mina ong·a bini ortoara. Miksonganide ia Ibrirangoniko nigenchimode an·ching nikatna gita man·gen ia sastro Ibrirangna gimikan didiani kattararasa. Kristianrangni janggi tanganiora mai dake janggi tangna gita nangachim, mai dake neng·nikachim, mai dake dingtang dingtang dake obostarangko chagrongachim, mai dake janggi tanganio uamang bang·a saknaanirangko, bang·a neng·nikanirangko, bang·a bisongna ong·a obostarangko chagrongachim, uarangko niatemina didi aro mo Isolni ka·saanio namgipa, degipa, namgipa dake dedrangrang ong·na drata. Ianora Ibrirangora bang·a seaniko nigenchimode nikatna gita man·gen. Uni giminsa haida iara an·ching nikatna gita man·gen, haida iara sastroara didi iako man·gipa depanteni segipa inesa chanchipasa ong·aia. Indiba an·ching iarangni giminde niatjawa, da·o anga poraiatgimin sastroni baksa niatengani gimin. Da·o ia Ibrirangna odhai 12 pod 1 aro 2-ko niatgenchimode nikatna gita man·gen. Iani gimin an·chingba ine mina a·bachenga. Iani gimin an·chingba inesa a·bachenga ro mo. Chong·motan, maini gimin iani gimin ina? Uni gimin iani gimin ine a·bachengani ortode, maiba una skang donga ro mo. Maiba una skang donga. Uni gimin iani gimin nigenchimode, odhai 11-ko nigenchimode, an·ching nikatna gita man·gen, Heroes of Faith-ni gimin janapako, ba bebe ra·gipa matgrikrangni gimin janapa. Uko mesokchengesa iano segipara, iako segipara maiko aganatengana. Iani gimin an·chingba bebe ra·giparangni sakkirangni aram chi·dulako man·enba inesa ianora janapa ro mo. Uni gimin an·ching nikatna gita man·gen, bebe ra·gipa sakkirangara jekon Ibrirangna odhai 11-o 11 gipinko janapachim uakon an·ching nikna gita man·gen. Jemangan Heroes of Faith-chim, jemangan Abraham-mang gita dakgiparang, jemangan iano an·ching bang·ako nikatna gita man·gen. Joseph-mang gita dakgiparang, Sara-mang gita dakgiparang, aro bang·a 11-ko poraie nigenchimode nikatna gita man·gen. Ia bebe ra·gipa matgrikrangni gimin janapaniko. Uni gimin ia somaini bako kan·dike minggittamko gisik ra·na gita na·simangna nangnikenga. Ia odhai 12 pod 1 aro 2-ko poraigenchimode, mongsonggipa mesokaniara fix your eyes onto Jesus ingipa ro mo. Na·simangni mikronko Jisuchiko niatbo ingipa ong·a. Uni gimin anga ia somaini bako fix, FIX ni gimin aganatgen. FIX ni gimin anga ra·baenga. Aro ia FIX-ara katta ge·gittamsan donga ia fix-ode. Aro fix ingipade tik-tak donani, mo, tik-tak done niani. Jisuchiko tik-tak done niani. Fix, uni gimin ia fix katta ge·gittamkosan, letter ge·gittamkosan aganaigen. Skanggipa F-ara faithful to God aro mo, Isolna kakket ong·ani. Da·o iano Ibrirango agangipako nikatna man·gen, kakket ong·ani, faithful ong·ani. Isolna kakket ong·ani, mai dake an·ching kakket ong·na gita man·gen? Da·o an·ching nikatgen, Ibrirangna odhai 11-ko, da·sioni anga agan kaikaenga. Mai dakgipa bisong neng·nikanirangko chagrongachim. Mai dakgipa okamaniko bisong okamao, Isolni okamaniko man·achim. Mai dakgipa bisong nike dakmajoani, galonani, ga·akani, skimani, sintiani, gimikko chagrongachim. Ia gimikko faithful ong·ani, Isolna faithful ong·ani. Ia an·ching da·ororoni obostako nikatna gita man·gen. Isolna faithful ong·ani ingenchimode da·ororode namen an·chingode komiaha. Faithful-ni gimin agangenchimode ba kakket ong·ani gimin agangenchimode da·ororode an·chingde dongjaha ine nikatna gita man·gen mo. Bang·ja kakket ong·na ong·giparang ine an·ching nikatna gita man·gen. A·gilsakchiko niate nibo. An·chingna tol·e promise ka·giparang bang·a. A·gilsakchiko niatbo, tol·e an·chingna agangiparang donga. A·gilsakchiko niatbo, tol·e an·chingko man·angna sikgiparang donga. Faith aro an·chingba Isolna an·tangtangko anga Isolna faithful ong·a, anga Isolna kakket ong·a ingenchimoba, haida an·chingni janggi tangani gilja noko ba manderangni nikao rongtale janggi tangnaba donga. Mesokna gita mo. Indiba an·chingni janggi tangani ua mitino, ua darangba nikgijao, ua manderangni nikgijao mai dakenga an·chingara. Uarangkoba an·chingde chanchetna gita nanggen. Unigimin an·chingni janggi tangani Isolna faithful inggipade, haida da·ode namen an·chingde an·tangtangkon nipilatemina chanchetna gita man·gen. Baditana dingtang ara Isolna kakket ong·engachim. Indiba an·chingni mikronrangko, an·chingni ka·tongko Isolna fix ka·anio skanggipa an·chingni nanggipan Isolna kakket ong·anian. Maina Isolara an·tangna kakket ong·china an·chingko okama ine an·ching gisik ra·na gita man·gen. Gnigipao an·chingni gisik ra·ataniara, gnigipa an·chingni gisik ra·ataniara, gnigipa capital-ara I ong·a. Aro I-ara intimacy with God. Isolna, Isol baksa sebang chapchapa nangchape janggi tangani intimacy ingenchimode an·chingde beben tiktakde pena gitade man·rongbrejaia kattani giminde, indioba an·ching English-chi aganatomangba an·ching ma·sibataia. Intimacy ingenchimode Isol baksa chapchap re·ani, Isol baksa chapchap dongani. Chong·motko agangenchimode ia intimacy-ara Isol baksa relationship-an ong·achim ine nikatna gita man·gen. Mo Isolni aro nang·ni relationship. Isolni aro nang·ni relationship. An·chingni Isolni aro Isol baksa an·chingni relationship-ara baditana ning·chua uarangko an·ching niatgenchimode, skanggipa an·chingni Isol baksa somoi ra·aniko an·ching niatchengna gita man·gen. Baditana dingtang an·ching Isol baksa somoi ra·enga? Isolo anga bi·srengengama? Isolni kattarangko an·ching poraisrengengama? Iarangoniko an·ching chanchetna gita man·gen. Aro uarang ong·jagenchimode angade Isol baksa namgipa intimacy-ko rakkijaenga, namgipa relationship-ko rakkijaenga ine an·ching nikatna gita man·gen. Beben an·ching namen rasongcha, mo, anga Christian, anga Christian-ni depante, anga Isolko olakkigipa, inemina an·chingde rasongcha. Aroba ia rasongchanion an·ching pilakkon dakna gitaba ka·dongaia. Aro ia rasongchanion an·ching gipinrangba an·chingchikoba niattaba niattaia. Indiba iarangni gisepo an·chingara Isolna baditana kingking kakket ong·enga? An·ching an·tangtangni janggi tanganiko an·chingan an·tangtangan niatna gita man·gen. Intimate. Baditana kingking angara intimate ong·engachim Isol baksa? Nangrimengachim ba stapde janggi tangengachim Isol baksa, an·ching niatna gita man·gen, mo. Gittamgipara, bon·kamgipara, gittamgipara ia fix-ni X ong·a, aro X-kora anga indake ra·baengachim, Xerox Christ character. Ba Isolni character-ko Xerox ka·ani. An·ching ma·sia, aganatna gita nangjawa, Xerox ka·anode. Jedake anga angni document-ko ba lekkako Xerox ka·genchimode apsan daken man·bapil·aia. Mo, apsan daken man·bapil·aia. Uandaken an·chingni janggi tanganiora, an·chingara fix ka·aniora, an·chingni character-koba an·chingara Xerox ka·na nangenga. Sani character-ko an·chingara Xerox ka·gen? Isolni character-ko Xerox ka·anikosa an·chingna nangbatengachim indiba an·ching nikatna gita man·gen. Ia dingtangmancha ia somoirango bang·aan an·ching nikatna gita man·gen. Mo, badiaba mandekosa an·ching daksininga. Badiaba mandekosa dike ja·rikna gita jotton ka·a ine an·ching nikatna gita man·gen. Da an·ching niatgenchimode, Ibrirangna odhai 11 gimikko niatgenchimode nikatna gita man·gen. Uamangna ong·a obostarangko. Mo, ia Abraham ma·angna ong·a obostarangko Isol uamangko dakede niaia. Mo, dakede niaia. Aro ia Isolni character-ko Xerox ka·anio mongsonggipa nangbatgipara obedience-an ong·ana ro mo. Obedience-an ong·ana. Uni giminsa 1 Samuel odhai 15 pod 22-rango janapaniko nikna gita man·gen. "To obey is better than sacrifice" ine agananiko nikatna gita man·gen. "To obey is better than sacrifice." Da·o ua obedience dongjagenchimode, an·chingko Isolni okamaniara mamingba choligipan ong·jajoka. Maina katta manianikora Isolara namen an·chingoniko nangnika. Da·alo an·ching ua 1 Samuel odhai 15 pod 22-niko niatgenchimode nikatna gita man·gen. Samuelko skanggipa raja ong·na gita Isolara Israelna seokaha. Indioba ua somoi mitingo an·ching ma·sia, Isolara Samuelko aganachim. Na·a Amalekrangko re·ange gimikkon so·otebo ine mina aganachim ro·mo. Indioba, maina Amalekrangko so·otna gita aganaha, maina uamangara Israel, Ijip a·songoni re·ongkatba mitingo, ku·rachakgimin a·songona re·ongkatba mitingo, bobil dingbatgiparangde Amalekrangan ro·mo. Uni giminsa so·otna gita aganachim. Chu·gimik, indiba so·otjaha. Chu·gimik so·otjaha. Dingtang dingtang reasonrang donga, so·otgijani, ia Saulni, indiba ia gimikkode detail aganatna gita nangnikjaenga. Indiomangba so·otjaha ine nikatna gita man·gen. Aro uasan ong·aija, da·o boli on·na gita ua somoi mitingode, ia kamalrangsan man·aiachim. Kamalrangsan man·aiachim. Aroba ua somoi mitingo kamal ong·gipara Samuelan ong·achim. Indiba ua kamal boli on·na gita on·titi ru·utbaam, Saulara an·tangsa boli on·soaha ine nikatna gita man·gen. Aro ian Isolni beng·ako manigijani. Uni giminsa Isolara uko raja ong·na gitaba on·jaha ine an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin ia Isolni character-ko an·ching xerox ka·engon gisik ra·na gita krabeanide, an·ching Isolni kattarangko manijagenchimode, indide, an·chingni janggi tangani meaningless ong·aigen. Maina an·chingni janggi tangani jegitaba na·a ga·subo, jegitaba nambo, jegitaba Isol nang·ko dingtang dingtang gadangona okambo, indiba na·a Isolni kattako manijagenchimode, indide, Isol an·chingni ua jenan okamengachim uko, uoniko an·chingko ra·on·tuna gita sea. Uni giminsa an·chingni ia Ibrirang odhai 11 gimikko niatgenchimode nikatgen. Uamang jedakgipa obostaoba chakchikaha. Uamang jedakgipa obostaoba maniaha. Uamang jedakgipa obostaoba Isolko lakeaha. Uamang jedakgipa somoioba Isolna an·tangtangko nangchapchapen re·aha. An·tangni depanteko so·otna gitamangba ready ong·pilaha ia Abrahamara ine an·ching nikatna gita man·gen. Isolni ka·saanina uamang indakgipa uamang on·kanganirangko dakaha. Uni giminsa uamang indakgipa on·kanganirangko dakani giminsa uamangara da·alo an·ching nikatna gita man·gen. Odhai 11 gimikko sepilanikoba man·aha. History-o uamangni bimungko nakatna gita man·aha ine nikatna gita man·gen. Da·alo an·chingni janggi tanganioba didina gita ska, beben anga, bebe ra·a iano dongenggiparangoni gimikan Isolko u·igiminrang. Uni gimin an·chingni janggi tanganioba basakobade obostarangchi an·ching neng·nikataniko man·a. Basakobade an·ching obostarangchi an·ching champenganiko man·a. Basakobade an·ching nike an·chingona sokbagipa sinjiatanirangchi an·ching namen bilgriataniko man·a. Indioba Isolna an·ching kakket ong·genchimode, Isolna kakket ong·genchimode, aro gnigipao Isolna an·ching, Isol baksa nangchapchape re·genchimode, intimacy, an·ching Isol baksa ba relationship-ko kakket aro bebeo rakkigenchimode, aro Isolni gunko, Isolni character-ko an·ching xerox ka·e, an·ching katta manigiparang ong·genchimode, indide an·chingba salsao an·chingkoba manderang agangen. Aro salsao an·chingba ia Heroes of Faith-ko janapa gita an·chingni bimungrangkoba an·chingko, an·ching dake manderangna sakkiko on·na gita man·gen. An·chingko nie dongenggiparangna sakkiko on·na gita man·gen. Uni gimin iano dongenggiparang sakantina Isolni bang·a patiani aro dakchakani ong·china, na·simangna pilak neng·nikanirango aro jajaanirango na·simangna nike iano ong·genchimoba na·simangko Isol watgalja, aroba na·simangna be·en an·sengbaljokanirangko on·enga, chel·begipa biaprangko re·bagenchimoba Isolko mitelna gita nangchongmota, maina na·simang mamingba sabisirang gri sokbaha. Uni giminsa da·alo na·simang ia biapo ong·na gita man·enga. Ong·ja ong·ode, ua gipin biaposa ong·na gita nangskagenchim. Mo, an·ching ma·sia center ge·gni donga. Ge·sade quarantine center, ge·sade corona center. Uni gimin, negative ong·ani gimin na·simang ong·na gita man·enga ong·jaode, ua ge·sagipa biaposa ong·skagenchim ine. Maini gimin Isol na·simangna ka·saa, watgalja. Unigimin Isol na·simangna ka·saani gimin na·simangba Isolna ka·saskabo, Isolni skani gita janggi tangan baksanaba namgipa mesokgiparang ong·bo inemna gisik ra·ataniko on·na gita namnika, angni ska aro bi·a. Amen. Ia somani bako an·ching Isolo bi·na ia tom·anikoba matchotatna.